ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, makisalita iti contest dito'y barangay. Ay, diyan kaya. Di mo ayak-ayak ang mga baka iti 2 akaban abagas ken 5,000 a pesos. Barangay tayo pakuntes. Won, dagiti barangay officials. Ay, awan lang mo kaon. Diyak mamate, maiturid da nga itid day ta, premiaw. Adda kanupon daw ang naggapukin ni Apo Mayor. Sige, makisalitan. Anya kuntis day taya. Kontes iti kinalinisan iti barangay. Nalakalaang mataglinais. Linisan ta, di ta arubayan. Masaduta man lang. Ay sus, sayang ti 5,000. Sa awan makukwartata. Ay, diyak nga rin kayat. Masaduta. Kun may sa, diyak mamate, di ta 5,000 a pisos. Awan lang mo kon kun ni parinteng. Na, nagsadot ka laki dahin. Ay, igatangan naman kiti tinapay, tamabisina. Kun itimplahan nakmatay, iti kape. Nana Tuyang, labasan ka pa dito'y balayaw. Ay wala, papanamaya. Mapanak man umutang iti igatang ko iti bagas. Ay na, awan ayat bagas yaw. Awan nga rod, Nana. Sapay 5 dagiti anak ko. Na, pagtrabaho ngamin nila kay mo Nagsadot mo. Apaan nak may bagak nga agtrabaho. Ay nadamag mo ka day nga adda contest dito'y barangay. Awan pa'y nadamag ko, Nana. Anya day ta contest. Pinalinisan iti prok. Kaya't mo tamakisalita. Adda tangdan na, Nana. No adda akit kayat ko Kayat ko, ti makisalay, di ta apakuntes. Ngam disqualified akmat ngamin maray. Tapay ngay. Ay, saan ka no ang mabalin ang makisali dagiti opisyal ti barangay? Ay, kasta. Isuada kayon ti makisali ka ni Kabadaw. Di namot kayat. Masadot mo't kan. Ibagam ken kwa na nga addatang dan abagas ken kwarta. Saan ka no amamatay nga dakasta nga itangdan ti barangay? No kasta saan amamati, si kalaangan maray ti sumalay. Ay katwon na maray. No ngay si kati mangabak. Sapay kuma maray. Agayab kan tulaangan iti kadwam, tapno 2 kayo. Kaya't mo asawan sa anak ang mabalin asumali iti contest. Saan ka ron pa na? Ay, sayang. Sapay interesado ak. Bay nagitilangan daduma ay ti sumali. Ay, no saan ang mabalin asumali ni Marikwanan? Ta kagawad. Sino laangan nga iti mabalin asumali kada kami nga agkukumaray. 5 bas da marituyang dito'y tersinak itay. Mapanda ka no agpalista dita barangay ta sumali da iti kuntes. Duada kan ni badong na. Ay kat sigurado na nga isuda ti mga aba. Saan anibadong na ti kadwana? Di ka aruba na. Na. Apay ngay asaan ani pari badong ti kadwana. Kat amumat a permiti sadot dayjay abadong et. Ay, kemaro ti kinasadot na. Kano ni pay kano marituyang ti agtimpla iti kapina. Amin kano akasapulan na. Iyawat amin ni marituyang. Ay, sobra no kasta. Kat bayam ata no mga bakda marituyang. Kukwa na laang mat aji kwartana. Ay, no mabalin la ko maasumali ak. Tamakisali ak may. Wan nga rod. Ngam disqualified tamot nga beng. Win nga rod mare. Sayang jay premyo abagas ken kwarta. Doa kayo nga agpalista. Won, kapitan. Sigurado ka, akayat mo makapartner ni Marituyang, iti daytoy akuntis. Ay, win kapitan. Ay, uray siya. Nagpalista akmal. Marituyang, apayasan mo kadwa ni Badong? Ay na, kapitan. Kimaro ti kinasadot na. Diyak to pa'y maibaw. Uray nga rod nila kay ko, kapitan. Di namot kayat nga agtrabaho.
Ijay lata kanon balay. Kaasi kayo ba't? Agpapada kayo ba't? Anaadaan iti sadot nga asawa. Win nga rod kapitan. Iso sumali kami kan ni Nana Tuyang. Panagnakan mi man kadagiti asawa may. Akabailan mi mo't ti mangabak nga uray awanda. Lukas ta. Isurat yung arudan. Nagitinagan nyo dito yung listahan. Mare, inton bigat gaya mentiro giti panaglinis yaw. Wan maray. Nakasagana ka ka din. Ay katuan na maray. Sapay naglawa da ito'y purok dos alinisan yaw. Wan nga rod maray. Kasapulan nyo ti lalaki, tapno mabibiit. Di na nga rod kaya. Bay amaw, tada kami langag. Kat no mga bak kayo, ay kat kukwayo lang ti premyo. Kaawatan na kasta maray. Oray dumawat ni Badungkaw. Jaktopolos ikan. Oh, Nana Tuyang, nakasagana ka ka din? Ay katuan na. Kano nagsapa ka nagraing. Tatalaga nagsagana Inta ka rudan, Nana. Yan! Ay ayaban na kamo ni Tata Badong. Anya nga tamot ayat ti masapul ay tataw. Aw, apay. Ay, makain inumak nga rad. Ay tumakder ka mutin Tasi ka ti mangala iti danong nga inumaw. Ay, iyawatan na buti na. Na, nagsadot ka talaga. Ultimo danom nga inumam, siyak amain. Darasam mo't ata makain inumakan. Oh, agaw. Apay, papanamaya. Ibagak mutkan kan ang mapanak aglinis para ijay kontays. Ato ti basa? Na, amin mutlaangan siya. Basta iton oras ti panaglulutaw, umay nakilutwan. Way? Sobra ka mutin ba daw? Imbes kumaasi ka tagluto, siyak pa'y lati ibaon mo mag. Ay, una yun, Nana. Nagpudot ti panawin. Uwan nga raw ang amnaskan nga anusan ta. Mabisinak paikit din. Nakaluto nga tan ni Badungkaw. Ay, Nana Tuyang, kumita kay Jabalayaw. Na, ay ayaban na kun ni Tatam Abadong ang mapanagluto. Si Kapay laang ti or-orayan na nga glutaw. Kuna lang rod kang kan. Per may ti kinasadot na. Mabisinsan ni Tata Badong. Inka glutaw. Makaamumutan ay tibiyag na. Nabambanugat. Di nakpaymut ammo akasyan. Kastamot nila kay kunana. No, meron matlaang asado. Makita ka't nakaada yun na naglinis ni Marituya. Ay, nagagitda nga rod. Ada yun sa ngagpaiso, ti madanon da. Panagkunak, isuda ti mga habak. Ay ka't nagagat da. Agasem man, taagsardang dalaang aglinis no sumipngutan. Mga bakda ti purok tayo, ano kasta? Ay, wan inteng, kan mga habak mat damarituyan. Agmulmula kayo pa'y gayam itinatnatang. Un amaray, saan kami lang aglinlinis. Ay nagsayaaten no kasta. Kaya't ming road ada kami ti mga abak. An-anwam nga ti kwarta nga abakam no bilang. Ay kagatangak mo tami na kayat ko Ay kat dayta ati mayat. Kat ni badong mo nga'y. Awan itilistaan maray. Talaga nga inikat maon. Una, di nang tupay kayat ti tumulaw. Basol na mutlaang Sapay irana na nga agayab-ayab do kasta madama kaming aglinlinays. Ay kat kayat nakamot adisturbon Pa-importante. Di na kayat ang mga baka, maray. Day tatipod no maray. Di na patyan nga dama itid a kwarta. Apay ko mga di na patsyan. Amumatan ni Badungkaw. Mapan iji barangay hall. Tapno makita na ijay dagiti bagas a premyaw di mga bak. Kanjay kwarta.
Adan maray. Adan, inted ni Apo Mayaw. Ay, kunakon kag pudno. Kun nakapapapati da ito yung kuntays maray. Kuna ni Badong Mau, asana pud now? Awan ka nung aron ti bilib na kadagiti barangay officials. Ay, di taan nagbidot ni Kabadong. Nala, saya atin yaw, tapno da kayo, ti mga ba? Kasano nga tada ito yan, Kapitan? Saan mat kanon akayat apalubusan ni Tata Badong ni Nana Tuyang arumwar di tabalay da? Dende. Tapay ka no. Awan kano nga min ti mangyawat ka ni Tata Badong kadagiti kasapulan na. Apay kasapulan na pala. Ti mangyawat ka dagiti kasapulan na. Sadot kano nga min. Sabagay, kastamot nila kay ko, Kapitan. Sapay dandani yun malpas ti panaglinis yun. Win nga raw, Kapitan. Ay, kasano nga ta, itan? Maray, saan sa kanumutan akayat apalubusan ni Pari Badong ni Marituyang nga aglines? Nay, kasano nga rodaytan ngay? Win nga raw, Sapay ado ti mangibagbaga, adamari to yang ti mga bak. win takita ang mat ati inaramid na dito'y purok tayo. Saan dala ang naglines? Nagmula-mula dapay. Kan, pinapintas da dito'y purok tayo. Ay, Mare, kita ni Mari Tuyang, oh. Anya tararamidan na. Hagliblibas ijay tawa da. Na, ay sos, sapay medyo na nga to day tatawa da. Kabaulan na day ta. Sige, Mari Tuyang, lumagto ka! Lagto! Oh, limagton nga paisaw. Kasta. Ay, ngamli, ay sos, ang pilay-pilay sa matan. Ay, kabaulan na day ta. Ni Mari Tuyang paiti ko na. Kunaklakit din no saan kan ang makaumay nana. Apay kit din asaan ngay. Kano makikontesta. Wan nga rod, nana. Sayang madya kwarta kun bagas nga itanda. Lipasin taki din ti aglinis dito'y puraw. Wan, nana. Nagado ti tawa ang mabalin ko ang paglibasan. Diyak rami dyan na. Nakita ni Tuyang kumaray. Kat no napanda ijay plaza. Tanya man ang tinaramid na dita. Ay, mapanda ka no awatan, jay pinangabakan da. Apay, nangabak daya ha. Katwan, kwarta kan bagas tinapangabakan da. Ay, urayak lang arudin nga agawin ni Tuyang kaw. Dumawat ang mamajiti kwarta na. Dumawat ka? Pulos mat, asaan mo tinultulungan, ida? Ay nakapitan, agyaman ak adito'y premium ay. Ay kawan nagrigatan yun na ita, Mare. At damanan abastome iti manungal daw. At dapay kwartata ko na ba? Win nga rod na natuyang. Ay kapitan, no addan tumanon sumaruno akuntais. Mabalain sumali kaming tumanan. Oo na. Da sumaruno akong tis. Ay, mayat nga rod. Sumali kaming tumanan, kap. Beauty contest di sumaruno. Ay, nanatuyang. Saan tansamot ang mabalindi na? Nagtalna ka man. Mabalintalat tati sumalay. Ay kapitan, manungay manang ti premyo ti mga ba. Ay, ibingayan naman may Tuyang, iti na pangabakan. Nagkunakan ka ngay kan ka. Enroruman naktupay idi madama kami nga aglinlinis. Tila pangibabaunam kanya. Una nga minasan, apod no nga da iti da premium. Kas makita mo't ba daw? Ay na, Nagadua kwarta. Sagsasangaribaw. Ay, iso nga ron nga ikanak mutin at Tuyang. ay saan? Ay, nag-iimog kami tayo. Inton maminsan. Suportaran nak. Tapno ibingayan ka mo. Day tanto lang amin agtugtugaw ti kayat mong aramidaw. Kaanong tumanan nga, di sumarano akong tais. Tasyak tumit tayo, di sumalay. Ni Kapitan
Enteng! Puunay kamutin ba daw? Nagtaltag dito tricycle. Ilisim mo't ano at damakitang abato di ta kalsada. Ay, reklamo ka la, reklamaw. Abot na kita dito kalsada. Na. Nagdakkel alikaw. Ay, wait. Lisya mo na. Sa kanto mo ngamin sa ukasaw. Nay, mainit kauntan! Kunak to mga may nga inayadom tang pataray. Anya nga ita, nabaliktad na ita tricycle. Ay, nakangaton di karay-kay na. Sapay awan mo't ti tumulong ka data. Kung nagngarugkin ka nga awan serbina, dagito'y agdama nga opisyal tayo. Nang runa na ita, kapitan. Ay, saan ka nga sa iti kasta? Tanay, sumunga din jay ambulansya. Ay, istay, ni kapitan. Ah, Kulong-kulong mo natin nagluganan na. Ay, tinapasamak pare. Mari. Nasaktan kayo ka di. Ayun na yan, pare. Si Kapay kay din naguni akas la ambulansya. Awan pa, ambulansya. Nalagaw. apay ngay deta kulong-kulong kapitan. Ay, kit no kasapulan nyo ti maitaray iti ospital, kit ilugan kayo dito na. Anya, apay baboy kami aya, pare. O wala di ka raramidan, Mike. Kahit ano ngay damarito yang kan pari badong. Nagasgas lang mo't yan siko ni pare Badong. Kit nimot marituyang. Nasugatan lang di tok-tok na. Gapoy ti panakaitugtog na iti tricycle. Ay, kunaklakit din no, grabe ti sugat da. Tinapatay, saan daanan ano? Kit no nagrespondi ak anakos. Nasaya at mo't Ay, ibagbagada abi maliktad jay tricycle da. Inayabak, nagiti tanaon, kit binaliktan may. Ay, kit mayat man na. Ay, amangan numakangagak tumanan iti reklamo dagi jay nga agasawa. Isuda kat ti adu ti reklamo na dito barangay. Ne, kaslasan kabut anaruam ka na kwada, paano? Nanatuyang, kumusta ka? Kalpasan an aksidente kayo kuni Tata Badong? Ay, dandani kami natay sika. Ha? Apayan ako ng data. Nagasgas kayo kanulaang mo. Anya agas-gas lang, dandani si Mina dagiti kararwami kin ni Badong ka. Podno ka di data nga ibagbagam, nana? Ay na, manglukloko kaya mag. Napartak siguro ti panagpataray ni Tata Badong. Tas kasi ron tumot ngamin ni Tata Badong. Ay, awan bason ni Badong kaw. Ni kapitan ti akin bason. No apay ana disgrasya kamay. Apay baso ni Kapitan. Kano nagbayagan a kapitan. Aging gaita, di na pala napatarimaan mo day takalsada. Oh, di mo madlaw, abot-about kan kababataw. Wan nga rodan niya. Isa mapantayin to man inton agpaayab iti barangay assembly. Ipagkat ko man dito tersinam, dati waragawag, pare ti barangay assembly, kagawad. Ay katuan kapitan. Nas ka na may pagkamo iti amin. Tapno mapan amin na kabarangkaya. Bayam kapitan ta tumulong amang iwaragawag. Awan kagawad. Nang nangro na nga ayabam da pare Badong, kin marituyak. Ay, wag kapitan. Ngam narigat nga ayaban dagita at tao. Sapay isudamat nga ron ti adaw ti reklamo na. Nagsaya atag, ta nagsabat ta pare Badong. Sumabat-sabat kagayan. Imbitaran kay ti maangay a General Assembly meeting, iti barangay. Amaw, indun Sabado, mapasamak na ita, iya plaza. Amumot lagaya pare. Ay, naglain ka. Very good. Amaw, kan saan na masapol, nga wisin na. May kayo tao, kani marituya. Siya pa'y mati ko na. Amok amin na mapaspasamak nito barangay. Hanggang saan kami amapan, makibarangay assembly, kanituyang ka. Ne, apay ngay, pare Badong. San mi nga rudda kayat, apay ya? Ay, ijay to amasong bata, nagiti salud-sudyo, pare. Masapol pa'y nga ijay. Dito'y mo nasungbatan, tas isasangwak. Ti saludsud ko, apay nga ginggay ta, hawan pa'y progreso na, dito barangay tayo. Eh, mabalay, nga ijay barangay assembly asong batak na itasalud-sud mo, pare Badong. Dito'y nga rudin ti kayat ko apang sungbatan, apay masapol pala na ijay. Tapno manggagmut nagiti ka barangayan tayo. Saan kami amapan? Isunto mo lang awan pamirindam.
Inton Sabado gaya man ti General Assembly dito'y barangay Maray. Wan maray, kas mabasam di ta nakapaskel awaragawag. Ay, ubay kayon tukon ikabadong Anya ngay mo ti ipamerienda yo. Awan pundo ti barangay para iti merienda. Ay saan kami nga rod nga umay ano kasta? Masapol aya nga da merienda. Kauwan anya ngay ti ganas mi amapan. No awan mo't ipamerienda yo kada kamay. Damagak tuman gayam kan ni Kapitan. Nanatuyang, hintay makibarangay assembly itong Sabado. Nagado ti lalaba. Saan ka amapan? Diya masangaw. Ni ay tatabado. At damo la aramidon na. Kaya tiyasawin, awan ti makibarangay assembly kada kayo? Kasano asaan kami amasadaw. Awan kanumot ti ipameriendada. Magsituguton iti merienda. Apay, mapan kapay lang. Katuan Mabisinan ka lang ijay. Mangitugot akon iti merienda. Nagregat ti mabisinan. Ipadamag mon tulangan no anya ti ibaga dagiti opisyalis inton barangay assembly. Wan. Nalpas nga tan di barangay assembly. Siguro tanagawid mo tan dagiti tatang. Nasayang lang man ti oras dagiti ka barangayan tayan. Katuan manumat nga oras jay barangay assembly. Damagam to ken ni Milay, no nya tinapasama kay barangay assembly. Anya ngay nga ta ti miniriindada. Pati mo no nagpamerienda dagiti opisyal. Sa bagay mo't kiti Imbag, ta saan tanapan, nabisinan ta kuma. Ay, aguray ka. Paypayapayan nakmo ni Milay. Way, kaslo naragsak may ta naggapo di assembly. Na, nagkatkatawan sa mo tinararamid da ije assembly. Nay, oray dagiti daduma lumablabas, nakaisam da. Apay nga ta. No, pansin mo't ni Nanatuyang. Apay aya nga Meg. Ay ayabak nga road, ta saan anak barangay assembly. Kuna na ngamin nga istoryakan ko no anya tinapasama kay assembly. Katbay agdamag tulat ta. Sa bagay, madlaw dan tulatan ka ni Tata Badong dagiti progreso ang mapasamak dito'y barangay kabildatan. Saan dan tumat siguro nga agreklamo. Ay, badaw, agring ka. Ay na, Agring ka. nagsapa ka mga mangrihan. Bumangon ka. Takitaon ti mapaspasamak dito'y barangay. Ay, masaduta ka bumangon. Ibagamo niya. Adda magtrab-trabaho di ta kalsada. Anya tan aramidin da. Dinamag ko nga raod. Kat kunada simintun da kanun di kalsada. Patsumak. Ayay lang batog ti balay da parinteng. Isaw ti simsimintun da. Sa pasap mo't ka naw. Ay, sana dumanon dito purok tayo dayta. Ayay lang batog. Dagiti opisyal ti barangay dayta. Ay na, nagragsakak na natuyang. Taapay. Masiminton dayto'y kalsada tayo. Kano yung baga ni Badong ko nga ijay laang batog ti babalay dagiti barangay officials ti masimintaw. Ha? Nagkunamot iti dayta. Kat no sinigurado ni Kapitan, asimentuan dan amin a kalsada dito'y barangay tayo. Nagkuna. Ni Badong ka? No imay kayo kumangamin naki-assemble, nangagyo kumaamin nga imbaga ni Kapitan. No nagpameriendada ko ma. Di napan kamay. Ay nananatuyang, uray sanda nagpamerienda, taado ti pagsayaatan nga inwaragawag ni Kapitan. Pagsayaatan daang nga opisyalis. Di mo pa'y siguro nakita, ngam simsimintuan dan ti kalsada tayo. Patyamot adumanon dito'y ayan tayo dayta. Kat amin mat, simintuan da, kuna ni Kapitan. Oray putam. Di talaang sangwanan ti tersina ni Marikwanang ti pagpatinggaan na. Kagawan ko naman. Simintun dan sabutan da ito'y batong takalsada, bada. Mamati ka. Rugi lang dayta. Apay, saan ka maragsakan? Adimano nun dito'y batong tibalay ti panagsimintuda. Maragsa ka naktuan, tun malpas. Pudnon sa di ibagbaga ni Kapitan.
Uray po time, sumardang to dahi ta pa nagsiminto da. Nga ta, Amok lang tanto yang. Kahit tirason nanto ni Parinteng, kurang tipon daw. di mo nga min ununaan ah. Ay, patsin na. Amok dahi ta nga style ni Parinteng. Uray po time. Kapitan, Apay milit. kaya't ko lang ti agyaman, tanalpasan ana siminto ti kalsada dito'y barangay tayo. Ket imbagak mo't dayta, hindi barangay assembly. Alipasik nga ipasiminto amin. Saanan ana tapok, kapitan? O di mayat. Kunak idi no sana matungpal. Ibagbaga ngamin da tatabadong kan nanatuyang. Abatog lang ang kalsada dagiti opisyal ti masiminto. Ay saan? Mabalin ayabot, abatog mila nga kalsada, ti masiminto. Dito pa'y batog may kalsada, kapitan. Ay nagmayat ti pa nakasiminto na. Awan ba't siguro, ti agreklamo ita. Saan ako nga agreklamo pa'y kapitan? Diyak lang mo, adag iti daduma. Ay namaray, amom ka di nga maduti customer ka o idi na semento na ito'y kalsada, dito'y batog ti Tersina. Day tangarod mat ti madlaw ko. Saan nga minan anapitak ti kalsada? Imalatiw pa'y adag iti chismosa. Ay, malaksid nga umay da gumatang, makichismis da pa yan. Mayat, maray. Makalako ka pa yan. Nga madamadlaw ka umaray. Anya day ta. Saan mo tani nga umay gumatang ni Marituyang dito Tersinak? Aya, Saan dan arumrumwar kan ni Kabadong? naglaing dangamen nga agreklamo. Kat ita tanasiminton ti kalsada. Awan matan ti manggag ko nga ibagbagada. Anya pa'y ayamo ti kayak da mapasama? Jakman amo kadagita at tao. Adda pa'y nga tama sa uda? Kat na sementon day ta kalsada di ta batog ti balayda. Badong! Badong kunak! Apay, dinak mangag! Adra-dray pa kakikitaan. Nagpartak unay ti panagpataray mo! Ag nervyosa! No nabuntawg at damakunam. No napartak at dalat damakunam. Ay, saan ka mauawatan? Kaputa simentadong tinalan, nagpartak ka unay ang agpataray. Ang preno ka mo ta! Nagmayat nagpataray. Nukas to ang napintas ni dalan. Ang preno ka ba daw? Ang preno ka! Esas, diretso mo tayo. Diyan mo may prinon. Ah! Ang preno ka na! Pare pa daw, Marituyang. Nabiyag kayo kadipay. Ay, basol mo. No, apa na disgrasya kami manan pare. Pasol ko man eh. Anya pa ayat, tima ko na. Kat na ipasimintok mo tanday tigalan. Hindi ka lang may ibusan ti reklamo. Si kamo nga may badong, reklamo ka la, reklamo. Di may kayo kumanaki assembly. Di mayat ko ma. Ay, abay. Saan kayo lang arod nga imayan? Na kayo pa tinalaing agreklamo. Ni Kapitan Enteng. Kapitan, si kakadiday tagsibsibog di ta paraangan niyaw. Kit-kita lang arod ang syakon. Namagang pa lang. Ay, siguraduak laang mat-aasikaday ta, kapitan. Nagano ti bulong na daytoy mulam amarunggay Sige, mga alakan. Amok-mut kit, anay tatirantam. Ay, napugtuam kapitan. Naglain kan? No, kayat mo pa tibungan ti papaya. Ano? Agpuros ka lang ta. Ano kayat mo? Amom latatiyag ka partner kapitan. Saan ka ngagtiliw iti manok Tarakan ibanag na kita. Saan mat kapitan? Mabainak mat Sige, agalakan iti sidan nyo. Wan kapitan, masapa ak ngagluto ita, tamapanak makibuya iti tibay, jabalay na nanatuyang. Hadakit baro at tibi da. Badong, ayan nga ija martilyaw. Anan mo ti martilya? Siya kun ti mangilan sa ditari daw ti balay, ta idi pa'y nga ibagbagakken ka, ngem di mo mat-as-asikaswon. Gimatang talang ti baro at ibay lang sa amon. Day tari daw ti balay. Jak kayak nga da umay makibuya. Sino ay ati umay makibuya? Dagiti karo ba? Namon dala nga da baro at ibay.
Umay da ka nun makibuya. Ha! Naglalaingan danay. Gumatang damot ititibi da. Ay, Nana Tuyang! Umayak man, makibuya! May pare, ti makibuya-buya. Aha? Imbagak ka ni Tata Badong katwan ko na naman. Ay sana mabalay. Buya ang klaan ko madya pelikula da Sharon kan gabi. Ay gawin kan. Bawal ti asino man akaruba nga umay makibuya. Gamot mo dagituya nakaruba. Amom kada ay maribanang, adda baro atibi da marituyang. Dayta nga rod ti kunada. Gimatang da iti baro. Kaano lang idigimatang da iti washing machine da. Idi nakagiddan ko ni Marituyang anagudong. Dua katiginatang nakano a rice cooker. Dua, nagaduma dayta na rice cooker. An-anwon dala ang tinagado a rice cooker. Sagay sada ka no kanibadong na. Ay, sabali la talaga no ado ti kwarta man niya, maray. Ay, wun Ang ado mati mangibagbaga nagbalbaliw dan. Ay, husto na itako na, maray. Nagbalindamot kanon nga imot. Ay, kas iti istorya ni Ana. Saan da ka no a pinastrag a makibuya iti TV. Ha? Sapay planok ti mapan makibuya? Iparit ka no nga rod ni Marituyang. Ay, punay mo't dayta na kumaritan aya. Oh, kita man. Rumwarda manag nga agasawa. Naa, anyaman nga tan nga appliances ti mapandagatangan. Awan niya ba daw agdesisyon kan? Ano ti desisyonak manay? Gumatang ay iti ref. Itiso mo dahi tatirason, no apay nagudong ta. Una ka sa anay, nakasapulan, ipilit mo mo't kayat mo. Di kayat kaw sagkay sata iti katangon. Kanya, anan mo mlangin nga, itiduarek. Siyempre, diyak kayat nga dakabingay kaw. Manayan di may salain. Kayat kaw dua. Isong agpili kan no anya ti kayat mo. Ay, ano na? Gimatang kayo manan iti appliances yun, Nana Tuyang? Ay, di mo sagsagidon, sika, ana. Aprusak laang man. Ang mga numagasgas. Apay adwa ti ginatang yaw. Sagay sa kaming araw tinibadong kaw. Sa bali talaga ti ado ti kwartana ah. Nana Tuyang, mabalin ka dahil nga iparif kun to dyan karni agatangan. Ay, sana mabalay. Gumatang kamuta, iti ref yaw. Nakitam ka di dyan tarak alimabas, kapitana. Ay, appliance center. Kuna naman. Iso ti nag-deliver ije dua aref a ginatang Nana Tuyang kentata badong. Dua aref. Uray siya kanas daw, hindi nakita. Angam ko na ni Nana Tuyang asagay sada kanu kentata badong. Mayat nga rod taada pakirefan tayo. Saan akayat ni Nana Tuyang nga damakiref kada kwada? Imbaga na dayta. Imbaga na kanya. Tinagtupay nga min kaya na makibuya ak ititibi na di tabalay da. Inteng, apay nga ita nagbalinmutan nga imot ni Marituyang. Ne. Apay adamagam kanyak banang. Nakagatang dalang iti ado nga appliances da. Nagpaidamdamutan. Adagamin, dagiti kakasta at tao. Agbaliw da, no agprogreso tipyag da. Sapay ko mga rod taag na nayon na progreso ti biyagda. Apay, awan to nga tati kasapulan da iti pada da atao. Adan tumutla. No adan tumot kasapulan da kanya. Jak tumot ikan ida. Ay, saan ka kadyakas ta? Dakis, tiyagim imot ba na? Apay nga iba daw. Awan matandanong di tagripaw. Ne, apay ngawan nga. Awan apulos tagtid-tid adanaw. Ay, diya ka mo ano apay. Ay awanan. Di akong makaluto no awan danaw. Ay, talaga asaan ka makaluto
Awan pagkapain. Ay, sana mabalin na sa anak nga kamay. Awan nga ro danaw. Anya nga iti aramida. Ay, kita man no apay nga awan danaw. Nay, apay nga dadanom yaw, kit awan danom may. Saan mo ka di nga mo tatabadong apanawan ng titikag ita? Wen ang apay nga dadanom yaw. Manmanulaang nga men, dagiti adadanum na. Syaklaang kini kapitana ti adadanum na. Dua kayo lay. Iso nga rod, adito'y balay ti pakisaksak doan dagiti karubang awanan danom na. Ay, kung makisakdo kami mga rudin ah. Ay, saan kayo ama balay na makisakdo dito'y balay? Ah, tapay. Kaslasan tayo mga kakaaruban. No kasta? Naghimok kayo mat kan nanatuyang. Ah, Ijay kayo ayun ni kapitana ang makisakdaw. makitam day tatuyan. Gapo iti kinaimot mo. Saan ta mabalin na makisakdo di tabalin ni Ana? Kuna na dayta? Ha? Naglastog matay. Inimutam tumay. Nagado di ta pakisagduan. Ado ka no kay tidanom da parintay. Oh, makitam dayta. Hangam kaya na mga ta, di parintay nga makisakdo tayo di balayda. Siyempre kumarik ni Maribanang. Kaun kumparin mo ni Kapitan. Apay kidinasaan. Anya jay maagot ko. Anya ko madayta ngay, maangot mo, taoray mo lapotan, tagung mau. Madingaro jay maang agot kumaray. Awan to pa'y maangot ka. Si kansamo jay maang agot ka. Ay, di ka agpapasaw. Ay, wun! Sika! Ay! Na, taoray naklaasit gan nga angutan. Agat bakit? Ay! Sigurado sika! Ay, kinapudno na maray. Sana ka nagdigdigos ka na gito'y napalabas nga aldaw. Amom siguro ang narigat ti danom dito'y barangay tayo ita. Isumalagay am ay! Makisaksak aklaan di taayan dana. Mabalin ka sumakdo dita. Karubang di ka makisak daw. Iparit na nga road ang makisakdo kamay. Nayapay ngay. Saan nasaya at dayta akaruba maray? Imo! Ipalubos na mo, nuda kami iti sumak daw. Kasano kami nga road itan kinibadong ka. Awan mo't usaron mi adanaw. Nagadulakit din ayat tinakapil ang makisakdo di tabalay daana. Wen nga rod maray. Dumanon pa yan dito'y balay ti pila. Iso nga rod nga imbaga ni Inteng adagiti dadduma ijay balay da kuma sumakdo. Ayunan niya. Ay, malagip ko ni Marituyang. Ay, di tadalhangan balayo sumak daw. Ay, umadayo pa laang kat nagasidagan di tabalay daana. Iparit ka nung nga rod ni Ana, sumakdo da iji balay da. Ay, amomlatan no apay, Maray. Wan, naiimot nga min ni Marituyang. Kat, kasano ngayon no mapanda sumakdaw iji balayaw? Sikat ti makisakdaw, ta sikat ti naimot. Apay nga iba unak ngay, sikan No kumataman nakigayam ka iday. Mabalay na makisakdo ka kuma, di tabalay ni Ana. Saan na nga road kayaat? Ang mabalin na makisakdaw, dagiti dadduma ka ruba. Kasanuta ngay ang makaluto iti saggay sa ta rice cooker nawan mo danaw. Day tangarod kay. Ure ado te appliances mau, no awan ti danaw, awan serbina. Ay na, uray no kusilapan na, saan ka latama bali na makisakdaw dito'y balay? Asino ti kasarsaritam, Ana. Ni nanatuyang Ayan na. Taytaw, agkaralabas di tarubayan. Iso matlagayam anak kabitbit ititimba. Saan mat nga guskusina? Agpapakyot nga ro daw, kita abaw. Ay, uray pa'y agpakyot kagawad. Jaklat ta pagsak doon ida. No kaya da, mapanda makisak daw iti balay da kapitana. Inteng, makitkitam dagita sumungat anak kaigam ititimba. Ni, damat paribadong kan Marituyang lagita. Kaya't naasawen. Umay da makisak daw dito balay. Kasapuran damat gayam ti danom.
Agbyag ka ngamin ay no awan talong. Uwan na. Enteng, saan mo apalubusan a sumakduda? Apay nga iba't banang. Oray agpakaasida. Kung nakmanan ka, adakas ti agim imot. Day talang matikanayon mo nga ibaga. Putno mo ta. Bayan, ta kasarita kita. Paray, mapalin ka dito makisak daw. Tani awanan pagluto kang pagdigos may. Ayag ni tuyang mo pare. Aglamlambang paray, mapain ka now. Ay ba man, ta kasarita. Mapain nga rod king ka paray. Pag may nanak nga ngay, saan kayo ang mabalin ang sumakto no? Diyak pa'y makasarita ni tuyang mo. Ay, ayan nang aminin ay ah. Tuyang! Umay ka ka daw, takasarita na ka ni Parintay! Aglamlamangak kapitan, taamok nga ungtan nak manun. Apay ko mga untan ka ngay, kat bakbakitan kan. Bagbagaan ka lang Kunakon ka, amuklatan. O ita, maamiris maun, nga uray ado ti gamit kan kwartayaw. Do saan nyo nga amo ti makigayam, kat awan ba't serbina? Wain kapitan. Agasam na ita, awan pagdigos yaw, awan pagluto, kan awan ipaborkyo a pagkapi ni pare Badong. Sapay naunget ni Badong kaw, no saan ang makakapay. Saan nga amin, kahit kabaalan nagatangan ti kwarta? Napatiglat ta, amadaan kay ti gayam. Ni kapitan mo, kaslaak laubing nga magbagaan na iti kasya. Amok daytan, inadal mi dayta idi iti science. Kasanong araw, amadaan kay ti gayam, mare. Siyak pa'y mati pagdamagam iti dayta, kapitan. Ay kat siyempre, tapno maadaan ka iti gayam, makichismis ka at. Tapno maadaan kay ti gayam, saan ka ang gagim imot? Ay, wanan niya. Ay, nalipatak mo tan. Wan, kapitan, saan akaw nga gimimaw? Pagsakdon na kami nga rudan, inibadong kaw. Ay, nakasakdo kayan, Maray. Un maray, nakisakdo kami di tabalay da kapitan. Ay, imbag man takasta. Kano imbutos mi idikin ni badong kaw? Saan nakita na pagsaduan? Nanatuyang, mabalin kayo na sumakdoy, jabalay. Nakasakdo kami na. Ang umay kaming tumakisakdaw. Wala na, umay kayo latta. Na, anya nga tatinaknakan ni Ana. Taipalubos na mutin ang makisakdo kami igay balay da. Binagak nga men, Maray. Kung nakadakas nga imutan na ti karuba na, iso akasta. Inawis na kan nga agsakdo iti balayda. Ay Ana! Umay kayong tulat na makibuya iti balay may! Uray agpatpat nag kayo iti balay! Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?